I tuku a Ngāti Whakaue ētahi gifts ki ngā kaiwhakawā i te Matatini. Um, but, um, ka, Tākaro i te kēmu. Anyone out there looking for some, looking for a judge? Ai. Kaua māku e whāki. Me, me tatari mo apopo. Yeah, Kei yeah. te pīrangi te iwi i te scoop. Chur, before we get into all of the juicy yarns, kātahi anō au ka kite, only about 50% of you are actually subscribed to Arataua. Nō reira, make sure you subscribe and tautoko the kaupapa. It's that easy. Ngā mihi! Tīhei mauri ora ki te whai ao, ki te ao mārama e te iwi e te whānau nau mai, hoki mai ki te hōtaka o Haka Yarns. Kua hoki mai te pae kōrero o Shay rāua ko Tama Te Rerewa ki te wānanga i ngā whakataetae o Rangitāne me Te Tauihu. Āe, Rangitāne, ā, Tangatarau. Tangatarau, āe, Āhua tū i te. confusing tērā ingoa, nē? Yes, well, ā, ko Rangitāne i te tuatahi, ana, i tērā atu tau i wānangahia mehemea ka panoni ki te ingoa o Tangatarau i te mea ehara i te mea ko ngā kapa katoa nō Rangitāne, nē? Āe, erangi i confusing ake i te mea i tū te whakataetae o Rangitāne i te wā ōrite ki a Tainui, nā, i roto a Tainui, i roto i te rohe o Tainui te kapa haka o Mōtai Tangatarau. Koira i āhua confusing ai I ki ahau. whakaaro koe koirā tā rātou Yeah, pai and it's just āhua like, yeah, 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 Instagram. yeah, yeah, and you go, who, who, who am I watching here? Hoi anō. Um, ai, e, i, i miharo ki au tēnei rohe. Ai. Ai. Yeah. Ai, e toru ngā kapa i whai wāhi atu, e iwa ngā kapa i tū. Um, ana, ana i ngā hua, first place, te tū mataora, tuarua, te tini o Rehua, tuatoru, te whirikōkō o Rangitāne. Engari mehemea ka tirohia ngā māka, I tuatahi orite a Te Tūmataora me Te Tini o Rehua. Buzzy tērā? Yeah. Āe. Um, nā, kia mōhio mai koutou anō hoki, um, e rangahau tonu ana mātou, tērā pea ka taea koutou te tuhituhi mai i roto i ngā tākupu, in the comments, he aha te tukanga i kōwhiri ai rātou i te toa, mm. nē, how do they, i hoki rātou ki tētahi mea, ki te kimi i te tiebreaker, mm. he aha te huarahi i kitea um, i whaka, you know. Āe, kāore i te mōhio pū, engari kei te uh, matapae, nā te mōteatea rānei, te waiata rā, ā-ringa rānei i kōwhiri i te toa. Mm. Mm. Yeah. I mātaki rānei koe i te kaupapa? Āe, āe, rawe te, te rohe o Rangitāne. Uh, ngo, ngā, ngā kapa e toru, mm. ngā kapa whakataetae e toru, o te rohe. Otirā ētahi o ngā rōpū tautoko, ki te mai ētahi o ngā whānau e tū ana, te, te koroua rā me ana waewae e whā, e tū ki te mahi haka. Nā reira, ā, e mihi ana ki, ki, ki ērā rōpū, ngā, kai, ngā rōpū tautoko i tērā rohe. Ki a au, um, i āhua tūmeke ahau i tērā First Equal, um, ki a au, um, māmā noiho, Um, taku kōwhiri ko te tū mataora te, te wikitōria. Nē. Erangi, kāore au i reira. So tērā pea i te āhua o te yeah. broadcast, um, he, he rerekē te pikitea e kitea ana au i te kainga, tērā i te pikitea e mākahia ana e ngā kaiwhakawā. Mm. Hoi anō ki a au, it, it was um, clear cut. He ao whakaaro? Yeah, no, well, Kua roa au e, e, o ngā rōpū o Rangitāne, ko te Tū Mataora, te, te rōpū uh, kaha uh, o, o te rohe, e, i roto i ngā tau, i, i kōrerotia tērā kaupapa i tērā wiki, engari um, ki au nei, ai, tino pai a Te Tini o Rehua, pai te ngā reo waiata, Ai. Uh, oi, nei mātou o tauira e whakaaro nei mātou ko mātou ngā He, he tira waiata. Tira waiata, nō reira, te whakarongo atu ki a rātou waiata me, te, me ngā kaupapa kōrero i kōrerohia e rātou. Um, i reira hoki tētahi, um, ētahi kōrero i roto i tā rātou haka, mm -hmm, mm -hmm. um, uh, ke tā whakaarahia tā rātou kōrero. Uh, nō reira, e, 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 e nei rawe. Ai, um, Kia hoki anō ki te tūmatoro. E whakaae ana au, e mīharo a Te Tini o Rehua. They also got a bit of a shout out um, i a Rob, ka kī ia ko tana tino tērā. Mm. I was, oh, okay. Um, hoi anō, um, te tūmatoro. Ai rānei e whakaaro ana au i pai ake i te mea, Mārama ana te kite ko ētahi o rātou tino kaihaka, ngā whetū o rātou kapa kua āhua wehe. So, irony out of necessity pea, i hoki anō a Haimona hei kaitātaki? I'm not sure, but ki au i mīharo tērā, cause whoa, he was mean, I like, he pai ki au, obviously Ani Pātene kei te rongo koe, he pai ki au ngā kaitātaki kei te mōhio koe, he, ko rātou te kaitātaki. He rangatira. Mm. He rangatira yeah. ahau. Nāku tēnei kapa. Ai. Ne? And i pērā, and, and he... Tino lovely a Haimona, haere te mea e rite ia ki tēnei te ao nei, ne? Hoi no, i, i runga i te atamira, kei a ia tētahi momo nguha, and I was like, this is mean. E hoki ana ki o rātou um, taketake, Ai. which was cool to me. Ana i kite i ētahi nekehanga e Ai. mōhio ai koe he haka freak tāu Ai. i kōrerohia i Ai. tērā wiki. Yeah. Ai, ka mutu, i, i, ooh, ka whakairi ahau i tēnei. I kapohia e mātou, e kite māua ko Atareta, I a Haimona ētahi raukura, mean, like, i āta peitahia e tētahi Yeah. Māori, they were mean. Yeah, yeah. Ka rau te mōhio mehemea ko te tangata ōrite i mahi ngā mea a te korou he, he pai āhua. Ka rau te mōhio te pai āhua. I would have plugged them if they, True. if I did know the name, engari e he tangata kei te whakarākau i Ai. raukura. Because I actually looked into some. I know bro, because i, i tuhi tētahi tangata i runga i tētahi o mātou um, IGs. Yeah. Nā, ka kī ia, oh, he mīharo ana, ana raukura though, Yeah, and then yeah. he to cut a little bit of a thread going. I was like, this guy must make raukuras. Mm. So I'm Oh, e wondering kōrero mena, ia ana me Kairi. Nā. I don't know, Oh, ka rau te mōhio te ingoa aroha some mai. Māori. Nō, nō te takiwa o Heretaunga. Something like that, bro. I Ngāti want to say, Kahungunu. ai, bro. Yeah, Yeah. tika tāu. Um, so, um, in fact, tērā pea ko te wā i kōrero ahau mō um, ngā moko a Matangiru, and then i kī Yeah. tētahi mō ngā raukura. Um, and, and bro, anyway, ngā raukura a Haimona e te whānau hoki ki te mātaki, pause i runga i tētahi o ana close-ups, mean. Yeah. Yeah. E kua roa ia e mau ana i ērā Ai. raukura e taka mai ana i muri i Ai, the bro. big headdress. Ai, ka mutu kē ai ētahi, like, crazy moko. Me Where nei, ētahi whakaahua, ērā mea katoa, like just, um, you know, a, a tangata nei ka kite koe i a ia, kei te mau kākahu noa nei, ne? Erangi anō nei ko Clark Kent, kei te wete i ōna kākahu, ōna disguise, ne? And then ko te atamira, tana tino āhua e miharo. Hoi anō, Kapa um, tuatoru te whirikōkō Rangitāne. Āe, Ia, i āe. rawe. Oh, mau rātou i ngā um, korowai gold. Āe. Yeah, rerekē tērā. Kei te, Pērā i ngā tau, i tērā tau i te Matatini. Āe. kei te Oh, i mōhio. mahue ia, āe. Ta, taku titiro nei, kei te mārama ki a rātou, koirā tētahi o rātou uh, tino, tino kura, uh, ko ō rātou kākahu, mm. nō reira āta, te āhua nei, ko, kei a rātou tētahi uh, creation team, kākahu team. Mm. Um, e mea nui te, tērā ki a rātou. So pai. Yeah, ko rātou hoki te tīma pea o te hari props mai. Ai. Ai. E, e, i Ai. te whakaeke i hari mai i a rātou tētahi ahi. Ai. Hangaia i a rātou. Pai pea ake kia tahu, tahu i te ahi tūturu. Mm. Ai, Engari. Yeah, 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 yeah. Erangi, Me um, whakamōhio ki ngā kaiwhakahaere. Ma, matua piki mā, Yeah, kāore yeah, yeah. rātou i pai. Kāre whakaaetia ana. Ai, i, i, i um, ahua pukuriri rātou e maumahara nau. Again, coming back to Te Arawa land. Um, pukuriri rātou ki a, I think it was ko um, uh, Mātarai tētahi regionals i tata um, Ahi kāhia te, tipua. um, o me ahi tipua, Microphone. but nā, nā, I think ko Mātarai, cause kāore i mahi i roto i te stage run through, ahi tipua, I think i mōhio rātou. Ah. Mm. Erangi Mātarai ka haramai me ngā ahi and i tata kā te um, smoke alarms. Oh, Mēnā i pērā, me evacuate hia, ne? And i ahu pukuriri, I was like, hey G, kare koe i whakamōhio mai. Hoi anō. Ka pai te uh, whirikōkō Rangitāne, tino theatrical, eh? So Yeah. mehemea kāore koe i te mārama i te kaupapa mā ngā kupu, ka mārama mā te choreography. Tika, tika, tika. Hoi anō, um, overall, um, i pai ki au tēnei, tēnei rohe. Uh, kei te kite tātou, um, he rohe tonu, he rohe tēnei e whanake tonu ana. Um, ahakoa ngā māka, kāore au te mōhio erangi ki au, um, kei reira tonu a te tū mataora, kei a rātou tō rātou taera, kua mana tērā, ke, kua um, mana te ara e takahi nei rātou, erangi uh, te tini o Rehua, a wai ake, a wai ake, kei te wānanga tonu rātou me pēhea, mm. ko wai rātou, and tāku titiro, kei te kite au i tērā. I don't know, I could be wrong, that's what I see. Yeah, I, well... Tō rātou tuakiri tāku e kī nei, nē? Yeah, yeah, and kei te, kei te rongo, ko te hunga o Te Tini o Rehua i kaha kitea te hunga rangatahi, ngā mea o Manukura, Ai. uh, te kaitātaki Te kaitātaki, tāne o tērā puta mai tau, ia i te puta taha. mai i te, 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 I te mahi haka. ana mahi. Yeah. Ai. E, nō reira, he whakawhanaketanga pea tērā Ai. o roto i a rātou, uh, kia poipoi i tērā hunga. Yeah, but there's a fine line eh, between poipoi and taking away from what got you to the dance. Mm. And koirā tāku e kī nei, um, pai kia hoki mai a Haimona, tērā pea i kaha rawa tō rātou tohatoha. Yep. And it just went a little bit backwards. Mm. Erangi, kite au, um, um, te, te Savage rā, um, ko wai tana ingoa, babe? Um, Pita Savage, kare ia i tātaki, mm. but kei te kite au, ma, kei ai, kei, ko te, kei te mahi ia i ngā mihi, mārama ana ki a koe, ko ia te kaitātaki. But kāore ia i tātaki. I'm just like, gee, just call a spade a spade and mahi te katoa. Well, well, kua whakaaro au i roto i ngā tau, bro, kua tino hiahia au te hoki ki te mahi i te haka. Right. You know? Mm. And then you pērā koe. You decided, yeah, yeah. I'm going to do everything. Yeah, yeah, yeah. well, ki, hihi au kia tuku atu ki tētahi atu, mm. kia tātaki i te haka, ka hoki atu au ki te rārangi. You know, he tino, he, kei te rongo au te mokemoke pea mo te tū ngātahi ki te kapa. Ai, ai, ai. He, he, Hea te take kāore nō koe kia pērā? Uh, kāre nō pea kia whai, um, kia kite i tētahi e, e hihi ana te, ana. e taea ana pea, engari, nei, kei reira te, te, te pito mata. Kei reira True. hoki te whakaaro kia poipoi i tētahi hunga Okay, kia, so, ko koe tonu ka noho hei kai tātaki, quote mm. unquote, i rangi ko tētahi atu ka mahi i te haka. Yeah, oh well, koirā te whakaaro. True, true. And that might be just a selfish thing on my behalf because I want to want to do the haka koe ki te mahi te haka. Yeah, yeah, yeah. Right, right, right. E whakaaro ana au, tērā pea, but koinei tāku e pātai nei, hea te take kāore anō koe kia pērā, e wehi ana pea ki, kei whakawāngia kinohia koutou? Yeah, yeah, well, ko te tūmanako kāore pea te kaiwhakawā e titiro ki te haka ka mea mai, oh, nā te mea kāore te kaitātaki i taki i tēnei haka, oh, ka tango māka au mō tērā āhuatanga. Right, right. Nē, he, he haka tonu. Right. Engari, yeah, koirā, koirā pea te pātai nui. Āe. Yeah, engari, an, kāre e tino aha ki au mehemea ka tango māka mō te kaitātaki. Āe, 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 āe. Ko te mea nui ka, he, he mea āwhina, he mea tautoko i te kapa. Āe raini, um, kāore au te mōhio mēnā i te ta, um, whakawā a te korou i te haka i te Tai Tokerau, i te kaitātaki tāne raini. Hoi anō, e, e mahara ana au i kī mai ia i tango māka ia, ā, i a Hātea, i te mea a Joby i te mahi ia i ngā mea e rua. Mm. Nā, hei tāna he distracting tērā. Ah. So kāore au mōhio mēnā he kaitātaki, ko ia te kaiwhakawā tātaki o haka, but e mōhio ana au ki ētahi tērā pea he distracting tērā. Mm. Um, ta, tō whakawhiti tūranga tā koe ki nei. But I reckon that'd be me mēnā i mahi koe. Yeah, kua mahi a Sai i ngā tau 2017 ki True. Hastings. True. I, um, i tū ia ki ngā rārangi, ka taki i ngā haka, engari i mahi tonu ia ngā ā-ringa Ai, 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 ai. o te haka. See, he rerekē tērā mēnā kei te mahi koe te katoa, and Yeah. you're in the rows. Yeah. He gangster tērā. Yeah. Me pērā koe. Shush, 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 kura huna, kura huna. Me pat, me, presence, G. Ka pai ātaahua ēnei wānanga, engari ka hoki mai ki a Rangitāne. Aroha mai. Ki a Rangitāne. I waimarie mātou i ngā kōrero i tētahi o ngā kaiwhakawā. Ana, anei ana mihi, whiri kōkō, strong theatrical theme, kaitātaki tāne stand out, high confidence presence, strong ihi. Āe. A Te Tū Mataora, technically um, sound and consistent, however at times lacked ihi. Kia ora. Te Tini o Rehua, strong ihi wehi wana, arguably close to winning. Well, i pōhēhē tēnei kaiwhakawā ko rātou kē te toa. True. And actually, now, now that you say that, um, āe, i roto i a um, Te Tū Mataora, he nui ngā matua, nē? I roto i te um, Tini o Rehua, nui ngā rangatahi. Mm. Ah, so, uh, makes sense tērā. Yeah, ana, koirā tētahi painga o te kaiwhakawā nei, rangatahi used as kaitātaki, so clear focus on succession and leadership development, shared responsibility rather than one central leader. Mm. Yeah, e tukituki ana o koutou whakaaro. Yeah. Um, Tudors, uh, kaiako whakapapa, mostly Tūhoe, Rau, Raukawa, au ki te Tonga, Maniapoto, Te Arawa, Tūwharetoa, Tainui, Taranaki. Mm -hmm, mm -hmm. So, yeah, anei kite i tērā i ngā taera o ngā kapa. Kia ora. Mm -mm. Mīharo. He kōrero anō āu, bro, mō tēnei rohe? Uh, no, pai, te, pai tērā kōrero. Mm. E te rongo i ngā ērā kōrero. Nā te mea, a, ai, e kitea ana tērā momo āhuatanga ā, i roto i ēnei kapa, ētahi taera rerekē, engari me hoki atu pea ki taua pātai i tukuna e hia wiki ki muri, ā, mō te taera o, o tērā rohe, you know, hea pea te taera o, o, o Rangitāne me tā rātou kawe mai i a rātou anō. Ana, ka, e whakapono ana au ka tau te kaihaka i tōna, well, ka tau te taera o te iwi, ā, ki te uri. Does that make sense? Ai. Like kua mārama, yeah. I, I, I don't know, I reckon um, ngā kaihaka, tērā pea e mārama ana ki a rātou he aha tō rātou taera, mm. erangi kāore pea i te mārama ki a, ki a tātou ngai mātakitaki kūare ki ngā kōrero ake o tērā rohe yeah. or whatever. Kāore i te tino puta kehokeho mai, nē, te mm. taera. Um, so, ai, he, he, he mea tērā hei, hei wānanga mā rātou, mā tātou really. Yeah. Hey. Ā, ka whakaaro au ki au, you know, Ngāti Whakaue taua taera, koira taku taera, ana i kore pea e taea tētahi atu. Āe. Engari, anei tētahi wa, ā, kōrero i mahu i au, i, i te kaiwhakawā, strong performances can, mi, uh, can carry minor errors. Āe. Example, Te Tini o Rehua, slip in, in an item, not noticeable in the moment, ā, i runga anō i te ihi me te wehi o te Āe. kapa. Āe. So reinforces importance of collective delivery, ihi and presence over isolated mistakes. Tika, tika. Yep. Yep. Nō reira, kaua e tango i te māka i runga i te hapa, engari whakaarohia Well, tērā te pea i kaupapa. runga i te pai o te tū, i āhua um, moka, i āhua um, uh, huna Yeah. i, i tērā, i ērā hapa, nē? Mm. So e mihi ana ki a koutou katoa o Rangitāne, ngā Ai. tini whetū, ā, tēnā koutou i te taumata i whakaritea. Ana, yay, kua taea e koutou te whakatā. Ae, um, Koira te mea nui, I reckon. Ae, and ka mutu e te whānau mēnā nō Rangitāne koutou, i kite koutou i ētahi o ngā mea hei wānanga mā tātou, tēnā tākupu mai, we love your comments, tuhia mai. Ae. Ae, Ana, nē kaua rā. e whakamā i mea mai a Montel i taua wā ka whakamā ia ki te tuku i ngā tākupu, ka whakaaro Montel ko ka wai au. whakamā? Yes, koira tāna. Ui, ui, Montel, ui. what? Ia, kaua Alright. e whakamā, tukua mai ngā whakaaro. Ka tahuri nāianei ki te whakataetae e tū ana i te wā tonu nei ki te rohe o Te Tauihu, ā, kia hūkere te hoe. Koira te ingoa. Āe. Ka pai. Ia, so e rua ngā kaupapa e rarangahia ana ki te kaupapa kotahi, ā, ko ngā whakataetae kura tuatahi o Te Tauihu me te whakataetae pakeke o Te Tauihu. He pai tērā ki au. Āe. Kia kōkirihia ngā mea e rua, ā, hei, mahi tahi me te venue, ērā atu āhuaranga, he mīharo. Yes. Krewa. Āe. So, taite i te rangi nei, e 13 ngā kapa whakataetae e tū, e rua ngā kapa, tērā pea e toru. Right. Ka whai wāhi atu ki ngā nahinara a tērā tau. Um, ana he āhuatanga mīharo, e whā ngā kapa kura tuarua ka tū hoki. True. Ā, ko ngā kapa nei kāore whai wāhi atu ki ngā nahinara ka tū i te tau nei, engari ka tū tonu ki te kaupapa nei e whanake ai ngā pūkenga. Hei, hei mea um, whakangahau, pai ai tā rātou whakaatu ki te iwi Kua mahi ahau, anei aku mahi Āe. mātakitaki mai. Yeah. Ana he remirere nui tō ngā tamariki Māori ki ngā mahi kapa haka. Āe, āe. Yeah. I whai wāhi atu a mātou ki tētahi o rātou kaupapa reo i ngā tau ki muri, nā, i tino kite ahau, ahakoa ko te Te Tau Ihu tēnei, arā noa atu ngā hapori e tino hiakai ana, e, e, e pīkoko ana ki ēnei mahi, um, and nui ngā haka freaks kei reira anō hoki. So, um, yeah, yeah, tino pai. He nui ō mōhiotanga e pā ana ki Te Tau Ihu? Kāo. Kāre anō kia tino tae atu ki tētahi whakataetae ki reira, engari kua, kua, kua kaha mātaki au i roto i ngā tau, i, i ngā kapa o Te Tau Ihu o te waka. Nā reira, e, e, e hīkaka ana i runga i te mea, e, e rua anake ngā, ngā kapa whakataetae, Āe. Āe. ā, nō reira, engari he tino wero nui i waenganui i te tokorua. Āe, āe. Kia ngāwari he, he um, kapa tautōhito tēnā, um, e hia tau e haere ana, um, tino kaumātua, um, i ringi uh, te, ko anō te ingoa o te kapa a, a Tom mā? Kurumarutea. Te Kurumarutea. People's Choice. People's Choice. Rongonui te kapa nei, nē? So, um, Rongonui rawa atu. Āe, ko te, ētahi wā he, he haepapa um, āhua taumaha tērā, nē? Mm. Haere mai me ngā iwi e, e pīrangi ana kia waiata koe i taua waiata. Āe. Kāore waiata. You reckon ka double up rātou i te waiata rā? Well, kua mōhio ki te whakautu. So, Ka. ai? Taihoa tātou ka kite. Okay. Yeah. Um, engari, e mihi nui ana ki ngā māngai o Te Tauihu i waimarie māua ko Tamihana te hui tahi ki a rātou e um, mārama ai māua, well, otirā, mātou te pae kōrero ki ngā āhuatanga e pā ana ki a rātou. So hei te Paraire, um, haurua i te iwa, tīmata ai te wā tuku taonga mō ngā kapa kura tuatahi i tū i te rangi nei. Sure. Ana, hei te haurua i te tekau, tīmata ai te whakataetae a ngā pakeke. He aha ō whakaaro ki tērā kōkiri i te prize giving te rangi whai muri mai i te whakataetae? I, Yeah? pai. Oh, well, mō ngā tamariki. Mō ngā tamariki. No, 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 no. Oh, mō ngā Yes, Mō ngā pakeke. pakeke hoki. Ko, um, i pērā ki ngā whakataetae o Tāmaki, nē? So i tū Yeah. ngā kapa, well, i āhua wehewehe Yeah, ngā ko, kapa ko ngā whakataetae. kapa ngahau i tū Oh, i te yeah. Rātapu. Āe. Nō reira, me hoki mai ngā kapa. Āe. Ki te That's tautoko. right, that's Yeah. right, i Nō reira, pērā. Kāore i taea te pāti i te Hatarei. Āe, that's right, and yes, Ah, ko yes. ētahi pāti. Yeah, yeah. Āe, āe, āe. Āe, just uh, whakaaro anau, um, ka pai pea tērā mō te Matatini pea, uh, o tētahi rohe nui, he nui ngā mea, cause he nui te mahi uh, mā te iwi tātari, nē? Kia oti katoa ngā tātarihanga, ngā whakaritenga i mua i te prize giving, i taua ahiahi tonu? Nā, I reckon get it all out of the way. You reckon? Me ngā hangarau kei a tātou, bro. Tika, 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 tika. Yeah. Te, te tikanga ko ngā automated counting systems, kua meatia o, o tika. ngā nama ki te, te mihinira, ka whakaputaina i, e, te, te tikanga. Te tikanga. Kāore ōna hapa. Tika. Engaringi i te āhua o ēnei hāngarau, tere tonu tērā, erangi kua whakauru mai ngā rohe i tēnei mea te dispute process. Hei, hei, pēhea rā te roa o tērā tukanga, e aua, hoi anō. Yeah, interesting. Hoi anō, haere tonu. Haurua, oh, e ono ngā kapa ka tū, e rua ngā kapa whakataetae, e rua ka whai wāhi ki te Matatini, haurua i te 10 ka tīmata ki te whānau tautoko. Ana, he tira tēnei, he rawe katoa ēnei kapa. Ā, he tira tēnei kua kī ki ngā tāngata Tiriti, i tūtaki rātou ki ngā kaupapa reo Māori, so ahu o te reo Māori aua āhuatanga. Ana, i runga i te whakaaro nui kia tautoko i ngā kapa o Te Tauihu, otirā i te oranga o te kapa haka, i whakatūria e rātou tēnei kapa. Ana, he kapa kua kī katoa ki ngā tāngata, so 40 performers, ko rātou ngā kaiwhakahaere. Ka pai. Yeah. Rawe. You know, i au e noho nei i tēnei wā nei, um, te tikanga me, me, me maha ake i tērā, i te mea o taku mōhio e, e waru, e whitu pea ngā iwi kei reira, mm. a, i tēnei wā nei, nō reira, pai kē, ko te whāinga, haere te mea kē ana, yeah, kore take koutou, ko te whāinga kore kore, i o ērā iwi, Me whakakanohi i tētahi, tētahi kapa. Te kapa tuarua a Taura Here, ā, he kapa i whakakotahitia e ētahi tauira o mua nō ngā kura o Te Tauihu. Āe. Ā, ana, kāore rātou i te hiahia kia whakataetae rawa, ā, engari kei te hiahia tonu kia tū ki te atamira. Yeah. So e mihi ana ki a koutou Te Taura Here ka tū hei te 11 karaka. Āe. Kia ngāwari amokura, ana, korekore koirei ngā mea, ā, pakeke, ngā kuia me ngā koroua. Nā, muri mai i a rātou ko Whatukura. Nā, koinei te kapa a, a Tom Alesana mā, um, i ngā wā o mua, i mīharo ō rātou tunes. Mm. Nā, ka whakamoea e Tom mā um, te, te kapa nei, kia pai ai tā rātou whakatū i tētahi kapa hou ki roto o Waitaha. He whakakotahinga ā, o, o ngā kapa e, e rua, e toru pea. Ka tū ki, i runga i tō rātou whakaaro, um, kāore mātou, rātou, um, i te tino whanake, mm. nō reira i pīrangi rātou kia rongo i tētahi taiao hou, kohikohi i ētahi akoranga, ētahi wheako hou, nā, i whakamoea a Whatukura, nā, Kua, kua moe tērā kapa piri nei, whatever, whatever, mm. whatever whatever te ingoa, hoi anō i āianei kua, kua puia ake, ie, ko te poutū māro i tērā yeah, kapa, yeah. i whaka, i whaka, uh, i whakakāngia e rātou. Mm -hmm. Kua moe tērā i āianei, nā, kua, kua ara mai a Te Kuru Marutea. Yeah. Anei, But, yeah. te whatukura koira te mea tuatahi. Ai. Yeah, maha rau ki tērā kapa. Yeah, bro. Yeah, yeah, tino pai. Tino pai rātou i, i, e, e tokorua aku hoa i, i uru atu ki tērā kapa, i, i rākau mangatahi mātou, ko Sure. Pūoho Stevens, ko Tūroa Stevens. Sure. Tūroa kei te tū ki te taha o te taumatau ināianei. Sure. Te Pūoho kei Te Kuru Marutea. Sure. Yeah. Nah, they were always innovative, eh? Um, uh, Whatukura always doing some, um, you know, but same thing. Just always lacking in numbers. But um, i reira te, um, te koingo mm. kia mīharo. Yeah, um, yeah. So yeah. Yeah, anei whakaarohia e Tom me whakaora anō i taua kapa hei kapa whakataetae, engari koira te kapa āna uncles, Ai. aunties, mm. so. Ai. Ai. Whai muri i te kai o te tina, uh, ko Kia Ngāwari. Koinei te business end. Ai, mm. koinei te wā whakataetae. Ai. Ā, ko te kapa nei e mōhio pea ana, well, e mōhio ana tātou katoa ki a Matepō. Āe, e tangi ana te ngākau ki tana pāpā. Āe. Āe. I, i te wā i a ia i Ahitereiria. Ka mutu, um, kāore mōhio, tērā pea Hapi Kahurangi mā, ko kōrua kei te mōhio, i tū a Aaron i roto i um, tēnei kapa? Koia te kairakuraku, ei? Āe. Ai, Ai. i tū ia ki te matatini. Ai, mm. nō reira, ie, tangi ana te ngākau um, um, ki a ia, nā, um, me, me tana tamaiti, te tutor. Uh, so yeah, kia kaha. Yeah, e hikaka ana au ki te kite i te poi. Ai. Kua mōhio tātou he toki poi a Matepō, nō reira, Ai. uh, yeah. Ko ia te Kia kaha brains. wāhine mā. Ko ia te brains o ngā poi o mua o uh, Ngāti Rongomai, nē bro? Ai, ai, tō mātou kaikāmera kei konei, ko ia te Batman o a Ngāti Rongomai i tēnei wā nei, so ie, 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 kia ora. Yeah. Ai, muri mai i a rātou, Te Kuru Marutea. Te Kuru Marutea. So, Kapa rongonui. Ai, mm. so ka mahi rātou i te Waititi rā anō? Um, Kaua māku e whāki. Me, me tatari mo apopo. Yeah, Kei yeah. te pīrangi te iwi i te scoop. He, Kao. me, me, he, he uaua pea kia tāruatia tērā waiata i runga i te rongonui o tērā tau. Yeah. Engari, Ana, he, ke- he rautaki pai pea hei, hei whakaratarata anō i te hunga mātakitaki ki tō tū. You know what I reckon would work out? Mēnā i tīmata rātou i te waiata, and this always happens in parties and stuff like that, ka tīmata i tētahi waiata rongonui, kātahi ka takahurihia te rakuraku, turn it into reggae form. You know? Remix. Remix! And then ka reggae-hia te waiata, ka kai, ūmene pai te iwi i tērā. He ātaahua te kōrero um, e pā ana ki te, whaka, oh, te waiata tira i waiatahia ki Te Matatini. Ai. Ā, i te, um, i mua i ngā scripts, ko te tikanga karekau he waiata tira, engari ko te nuinga o ngā kaihaka kāore anō kia tū ā, ki Te Matatini ana i te tino āmaimai. Nō reira i whakaarohia kia waiatahia taua waiata kia tau Kia ngā whakatau. piropiro. Yeah. Ko Tom Alesana, ko ia tonu te uh, māngai, te, te kanohi ki Te Matatini, I think, mō tēnei rohe. Āe. Ka mutu, um, ko ia me ētahi o ōna whānau ake kei te rere ki Te Tau Ihu mō ngā parakatihi, Āe. nē? Yeah. Kei te rere i Tāmaki. Āe, Tāmaki, yeah. he haerenga nui tērā. Āe. So, um, e Pūtea mihi ana. nui. Āe, oh, well, pūtea nui, hoi anō, ū nui. Āe. Āe, manawa nui. Kei te tū, um, Raini, te irāmutu um, a Kereama, hāpai roto i tēnei kapa, aua. A E aua. handsome young fella, handsome young fella te, te, te Māori rā. Hoi anō. Āe. Yeah. Kāore pea hoki e taea te waiata i taua waiata i te korenga o, o Naia. Mm, kāore i te tū. Kāore ia i te tū. Tino kai waiata te wahine rā. Mm, āe. He rongonui rawa pea, ināianei. Rongonui Yeah, rawa. yeah. Um, i te wā i mahi mātou i, i ngā waiata, um, i te, i, te waiata um, Kia ora rā i mahi ahau i tētahi mm. kōpae, he whakaiminga tāngata i haere mai ia, ho, G, tērā wahine, taea te waiata ētahi notes tōiri rawa atu, bro. Wow! Hoi anō? Ka pai. Ngā kaiwhakawā o tēnei whakataetae, kāore i te mōhio kei tēhea wāhanga tēnā me tēnā, engari ka tīmata ki a Kimiora Webster. Kāore i te mōhio i tēnei wā i te āhua o ngā huarere, ko ētahi i te āhua o ngā tangihanga o te wā anō hoki, ko ētahi kua puta, nō reira, te āhua nei kei te whiriwhiri tonu rātou ko wai ki hea. Āe. So, ka tīmata ki a Kimiora Webster, mm -hmm. Matawai Winiata, kaihaka ki uh, Mōtai Tangatarau. Kia ora. Aporonia Arahanga. Aporonia, um, kei roto i te reo irirangi o Tahu, he tino manu tīoriori i ngā wā o, well, tēnei wā tonu nei, erangi i rongonui ia i runga i te kapa haka o Kahurangi on the kapa. Maumahara koe ki tērā hōtaka? Yeah, yeah, yeah. Me uh, Uruwhetu? Ai, yeah bro, yeah bro, i roto i a Uruwhetu, yeah bro, tika. Hoi anō. Beautiful. Tiana Rawihongi. Sure. Junior Tana, Hani Huata Allen, Ai. Janice The Theory, Tiana Alesana, tuahine ki a Tom. Buzzy tērā. Ai. Buzzy Ai, he tērā. whanaungatanga i ngā wā Yeah, kāore e kore e nui ngā taupatupatu me mehemea ka whai wāhi atu tētahi kaitātaki o mua o tētahi Ai. kapa ki Yeah. ngā whakataetae ā-rohe hei kaiwhakawā. Yeah. I would say he pātata rawa tērā. Hoi anō, kia ora. Oh, ko te pātai nui mehemea ka hoki atu ia ki te Ai. kapa a tērā Ai. tau. Mēnā ka hoki Kua kore ia mō te pea e mahi. taea. Kaua. Ho, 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 okay. Ai. Uh, Levi Ngawaka, Lee Cooper, Ai. Edward Te Moana, Hohua Mohi, Thomas Airepo Morgan, uh, Anameka Paenga rātou ko Hukarere Greening. Chur, ka pai. Ka pai, e pai tēnei um, hunga whakawā. Nā, um, he, he tukanga a rātou, nē, he, Ai. he ture a rātou. Ai, uh, ko, kotahi noiho te ture, me mōhio te kaiwhakawā ki te tuhi me te pānui i te reo Māori. I mua, koira te... Yeah, he um, paearu. Ai. Koira te te o ngā paearu kaiwhakawā. Yeah. E whakaae ana, me pēnei rānei ki ngā whakataetae katoa? Āe, e whakaae ana ahau koirā tētahi o ngā paearu, engari me whānui ake pea te puna paearu. Pēnei E tā. taea Ngā tū. Āe. Ngā tū ki te matatini. Ngā tū, oh, mo, mo te whakataetae o te matatini, me, me Me pērā. nui ake i te whā. Yeah, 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 yeah. Engari, ah, e ua, mō, mōhio au he hunga e tino kaingākau ana ki te whakawā pēnei i au, engari kāre anō kia tino whai wā ki ngā pae whakawā. Kia ora. ahakoa taku roa e, e tū ana hei Ai. kaihaka, mm. kāre anō kia pea kia tino ruku ki ngā mahi whakawā ahakoa taku hiahia. Yeah. Nō reira. Kare, um, kare wā. Ai. Ērā tūāhuaranga. Me pēhea te tangata e whakatū i tana ringa kia tū hei kaiwhakawā? Well, ko, te nuinga o te wā ko ngā kapa ka whaka, uh, ka tono. Mm, nō reira me haere ki te kapa, please put my name. Kāore tino Māori mēnā ka, mai, ka whaka, ka mahi, ka, ka tono. nominate koe i a koe a mō Mōhio au ētahi kua pērā, bro. Ai, mōhio au ki ētahi anō. Tērā pea i runga i tō kōrero, ka pātaihia koe ināianei. Ai, ai. Ai, yeah, anyone out there looking for some, looking for a judge? Ai. Hiahia au te whakapakari i taku puna whakawā. Anyway, um, kua, kua, kei a koe te, kei a koe te kōwhiringa pai, bro, kei te noho koe ki tēnei pae whakawā. Ai, ai, ai. Ai. Yeah, engari e tino pai te kite atu ētahi o ngā ingoa o ēnei um, kaiwhakawā. Um, kāore e kore ko Kimiora ka noho pea hei kaiwhakawā mm. matua i te, te, i te korenga o tō tātou whaea pea. Ai. Um, ka noho ia hei, hei tāhuhu. Hei matua. Matua mō ēnei um, kaiwhakawā. Ai. Me te mea anō ki ko Hohua rāua ko Anameka kei te pakanga mō te um, ngā, ngā whakataetae ā-rohe maha. Maha. Ai, ai. Kua whakawāngia e rātou. Ai, āhua tumeke anau, kāore anō, kāore a Te Hira i roto nei, e, e yeah. maha ana mea anō hoki. Um, tērā pea ko, ko Whaea Hani tērā, uh, yeah. taea ana te noho hei kaiwhakawā matua. Well, kei, kei te whakaaro au, bro, i, i te whakataetae o Mātaatua i tuku mai ia i tētahi pēke āhua welcome gift o Tainui. I whiwhi koutou i tētahi o ērā? Kao. E maumahara nau, e Tērā pea ko mātou anake. E maumahara nau, um, i tuku a Ngāti Whakaue ētahi gifts ki ngā kaiwhakawā i te Matatini. Um, but, um, kao, Tākaro i te kēmu. I, a, te, te pōwhiri i te Matatini, i haere ki te kore aku hoa ngā kaiwhakawā, katoa rātou he pēke. I was like, Hea, he pounamu kei roto. Yeah. He hea marara Ngāti Whakaue. Emerge. Yeah, engari kei te, kei te whakaaro au ko Whaea Hani kei te haere ki te pōhiri i te hunga Ka whai wāhi atu ki te mata, Matatini ki Tainui waka. Chur, chur, Yeah. chur. Mihi Nā, he atu ki pai a rātou. tērā. And ka mutu, i noho ia um, ki Te Waipounamu mō tētahi Yeah. wā roa. Uh, ko ia te kai a tātaki me te tuta anō hoki mō te ahi kāroa i ōna wā. Nō reira, ai, tino, tino um, tika tana haere ki reira. Mm. Tainui waka anō hoki te tauihu. Ai. Anei anō tētahi āhuatanga mīharo, ko te whanaungatanga i waenga i ngā rohe o Te Tauihu, a Waitaha me Te Whanganui-ā-Tara. Āe, āe. So, Mahi tahi ana rātou, he, he um, kaupapa mahi tahi ā-kaiwhakawā nei, nō reira, mēnā e tū ana te whakataetae ki Te Tauihu, ki Waitaha, ki Pōneke raini, ka huri he paenekeneke. Āe. Ka hurihuri haere ki ērā whakataetae e toru. He pai tērā? He rawe. Ana, um, ki te whakapakari i ngā pūkenga whak, uh, kaiwhakawā kei te mahi ghost judging. Āe. Nā, i, i whakawā māua ko Kahurangi i tērā atu um, uh, regionals ki Waitaha. Nā, i taua wā, ko Aperonia tētahi o ngā ghost judges. Āe, nē? shadow judging. Shadow judges, Yes. āe. Nā, so, te āhua nei, kua, kua mahi ia i ana whakangungu, Āe. e rite ana i a nei. Mm. Mean. Rawe, rawe tērā. He, he, he whai whakaaro pea mō ētahi atu rohe kia pērā ai. Āe, bro. Yeah. Me pērā pea ngā rohe katoa. Āe, me, me, me huihui ki ētahi atu rohe, āhua pātata ana, mahi tahi me ō kaiwhakawā, i te mea ka tupu ake te mōhioranga ki ō anō kōrero, ki ō anō iwi, ā, kāore, pēnei Te Waipounamu, pēnei ētahi rohe Taitokerau, kāore ngā te nuinga o ngā kaiwhakawā e tino mōhio ana ko wai koe, mm. nē? So mēnā e taea ana koe te whakarahi i te puna kaiwhakawā i roto i tō rohe, he pai tērā. Mm. Kahu, kua tū koe hei kaiwhakawā, he whakaaro ōu? Aroha mai. Hey! Kua puta mai te tama a Shay. Um, Kāre anō kia, oh, actually, kua whakawā ahau, um, he aha anō te ingoa mō Blenheim, a te ingoa Māori? Te Wai Harakeke. Kia ora, kia ora. I haere ahau ki Te Wai Harakeke i tētahi tau ki te whakawā i um, ngā whakataetae kura tuarua. Ai. I pā tētahi rū whenua. Yes. I a mātou i reira, That's like right. literal six point something Ai. earthquake. Koutou Māua ko ko Ōtene. Ōtene i haere i raro i te i tino raru te whakataetae, whakakorengia. It was the kind of the worst judging experience I've had. Kaua te kapa haka, engari anō te, tērā āhuatanga, nā reira, yeah. Yeah, Koira taku maumahara wheako. tērā. Kia ora, Irawaru. Hoi anō, um, yeah, he, he rautaki pai tēnei. Yeah. Um, tino progressive ngā Yeah, rohe hard nei, out. nē. And um, he mīharo, um, tā rātou whaka, um, peto ngoi me tā rātou āta raweke i ngā, i ngā whakahaere, um, kia angitū rātou. He mīharo. Tētahi atu o rātou rautaki um, whakawā ko te mita o te reo, nē? Āe, nō reira kotahi te kaiwhakawā ki ia wāhanga aggregate. Nō reira, ko te mita o te reo, te nuinga o, o ngā whakataetae e rāhuingia ana, ā, e motuhake ana ki tētahi ā, wāhanga whakawā. Nō reira, mita o te reo e mākahia ana i runga i te poi, waiata ā-ringa, mōteatea. Erangi i konei te tauihu nei, hāngai ana ki te tū katoa. Mm -hmm. Yeah. Mean. Mean. So, 100 piro ki ia um, waiata, haka, blah, blah, mm. blah. Ana, ka 700 katoa ngā piro ki te taha ki te kairangi o te reo. Ai. So, He pai tērā. I have a source Ai. i um, roto o Rangitāne, kātahi anō ia ka whakapā mai. Nā, i te kōrero tātou mō te... Um, Tiebreaker. Ai, mō te tiebreaker. E ai ki ngā kōrero i ōrite ngā māka mō te mita o te reo, i waenganui i ngā kapa e rua, nā, ka hoki ngā kaiwhakawā ki te mōteatea, i reira i toa ai a Te Tū Mataora, nā reira, mehemea kei te hē mātou, tēnā whaka, whakatika mai, um, engari e ai ki ngā kōrero i āhua rua haora rātou e tatari ana um, ngā kaiwhakawā I tino wairā nei, roa. ai, i roa. Nā, um, te āhua nei i tau ōrite, 11 ngā kapa i tau ōrite ki te tūranga tuatahi mō ētahi wāhanga, nā reira i te kaha hokihoki ngā kaiwhakawā, um, Ki te āta whakatau ko wai ngā toa nā reira. Koira ngā kōrero kei a Haka Yarns i tēnei wā. Mēnā kei te hē, kei te tika rānei whakamōhio mai. Āe, āe, kia ora. Kia ora, kia ora e Rawaru. Pai tērā, bro. Āe. Kia hoki atu ngā kaiwhakawā e whai muri mai i te tuku, well, te titiro ki ngā tatauranga whakamutunga ka kī mai, anei, kua rima, kua ono pea ngā rōpū, kua tuatahi, tohua, Kōwhiri. te, tohua tētahi. Yeah. I reckon, Kua roa tātou e kōrero pēnei ana, me pērā. Me pērā tētahi rohe, me kī tētahi rohe, right, e hōhā ana mātou ki te tokomaha, ki te tini o ēnei um, ōritenga. Iāianei, me hoki tātou ki te kōwhiri. It's, it's too many, too many. And mō ngā rohe pēnei, um, ka āhua pai a, um, a Te Tau Ihu i te mea tokorua noa iho rātou, mm. so ka tahi ka rua ngā mea katoa, so whatever. Um, but it, ngā rohe pēnei i a Mātaatua, pēnei i a Te Arawa, pēnei i a Tāmaki, a ngā rohe nui rā, Tainui anō hoki, mm. um, well, kāore au i tino rongo i ngā First Equals maha i Tainui. Mm. Um, erangi, Tērā atu ētahi rohe i um, Te Arawa, yeah. he maha ngā First Equals. Te nuinga o ngā. Ai, te yeah. nuinga. Well, we outright um, poi Haka. mātou. Oh, poi. Um, hoi no. Oh, yeah. Um, I kite pea ana i roto i te āhua o ngā kaiwhakawā. Nāna hoki te poi. ai, ai. Te poi a ngā wahine. Ai, i te mea he hāra ake te haka. But, um, hoi anō, how tau, bro? No, ko te āhua pea o ngā kaiwhakawā ki, ki te, i ngā tatau, ngā piro, Ā, mō Tainui waka, he tino, he nui te rerekētanga i waenganui i ngā kapa. Nō reira, te āhua nei, aua, tērā pea kei te pupuri māka pea ngā kaiwhakawā i te tīmatanga o te rā, Tērā ā, tērā pea, momo āhuatanga. tērā pea i whakaheke rātou i te threshold anō hoki. I, i ngā wā katoa, kāore mō he atutaki ka pēnei. Erangi ka kī ngā, whaka, ngā kaiwhakawā, ka hui rātou, ka kī, right, ko te, um, māka tōraro katoa, Ko te 96, me kaua heke i tērā whakaaro, he aha ai? Mm. You know? E, mena e kore take, just 92. Mm. Hoi anō. Um, ki, ngā picks, ne? Ko wai ka wikitōria ki ō whakaaro, Ani Pātene? Ki au nei, ka wikitōria a Te Kuru Marutea. Aye. I'm gonna throw a spanner in the works. Kia ora. Tautoko i a... Um, Kia ngāwari. Ae, i a Matepō me, me tana Ae. kapa. Tautoko. Tika tāu. Um, yeah, he Tika ena kia, tāu. kia wikitoria rātou. Mm. I'm gonna yeah. throw a spanner in the works. I'm gonna say first equal. Che. Beautiful. Ko te mea nui, kei te mōhio mātou, tokorua ngā kapa ka tātou i Matatini. Ai, ai, ai. I te mutunga o te rā, um, ka whai wāhi rāua tahi. Ai. Ai. Ka But he kite tika tātou tāu i a Matepō mā. tātou. Eh, Good shout tērā, bro. Yeah. Tika. Hoi anō. Ai. Haka Feels, um, kei wareware mātakina a Te Kuru Marutea, te Haka Feels o te wiki nei. Mm -hmm. E mihi ana ki a koutou. Mean as. Ai. Hoi anō, um, koutou o Te Tauihu o te Waka e mihi ana. Tom mā, kia kaha koutou. Tom, tētahi o ngā pīki fans o Haki Yarns, ngā tino kaitautoko i roto i ngā tau. Um, kia kaha, brother. You fellas should be awesome. Hard out. Bye. Ka kite! Kia ora e te whānau. It's the same message. If you liked it, well, make sure you like, heart, subscribe, and share. Haki yarns. Toots!